Situr ykkur á leiðinu með fyrir Gísla og sig? Þetta er hérna vintage Chico eða fleirtjóðstættir. Já, og þú sýnir ekki með neina trómsana heldur. Þetta á eftir að fjúka af þeir. Nei, það er bara lögt. Neila kom. Assi. Já, ja. Hvar eru margir? Náum við 6. Já, ég hugsa gæti vel verið að filmum 6. Við erum 6 núna. 6 já. Það er flott. Nei. Það er bara að byrja, við þurfum að byrja. Þú byrja? Já. Ok. Þú byrja bara og ég er komin.